Hi friends, lamsok norokno ani channel o. Friends, tini topic khe omono je miya program wngmani TISF ni twijlung bai anti drugs awareness program khlaijakmani. Tei abono karwi bo Bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma ni achima sal, abono rwksawi bo panda songjakha. A panda o chini Tripura hasteni wngwi khorok ba singer rok rwchapmung rwchapkha tei kwrwng kwrwng college ni student rok bo borok bo mwsamung rikha tei Goria mwsamung bo rikha. Belai khe naithotok program wngkha. Aro o kwbangma okra rok phaikha. Tai Tipra Mothani president Sir Bijoy Rangkhol tei chini MLA tongo. Hingke tei MDC, EM borok manjak phaikha, belai naithotok program. Tei abono karwi bo kwbangma swrwngnai tei swrwngnaijwk bo kwbang kwbang khlai phaikha. Hingke a jaga o, o program o belai kheno famous singer Arunachal hasteni Ritu Riba bo phaikha. Bo phai belai kheno o public rok belai kheno audience rok belai kheno chirikhok laikha, interest wngkha, chajak laikha, bini logi logi rwchapkha, mwsa laikha, belai kheno enjoy khaikha. Last moment hinkhe omo se Tripura hasteni belai no rwchap kwrwng romantic singer chini Da Manik, bono twi belai kheno tabuk social media o viral khlai tong laikha. Bono disrespect khaio hinwi, bono saknaiya khaio hinwi. Phiya aboni uklok je wngmani abo kubui tamo baksa borok tabuk saimaya kho. Friends, hingke phai chwng o video nailaiya. Thank you so much, guys. Thank you. Thank you so much. I love you guys. Thank you so much. You guys are amazing. Friends, kintu oro nugwi mankha na bo video kaham khlaino or tamo wngkha. Naidi je o wngphuru, o wngya swkang at kaisa pura audience rok kwbangma khai thangma khe stage saka, stage tola o baksa mwsai tongo. Hingke stage saka kana bagwi kwbangma dol dol thalaikha. A jorao tamo khaikha je TISF ni volunteer rok kwbangma khe yak romlaiwi line khe bachalaikha, jate je singer buini hasteni phaiya hinkhe ba kisa bono bo safety ma khai bwle, haini bagwi kwbangma borok thanglaikha aro. Thangwi kasulaikha ta, hingkhe kasulai paiwi jotono down wngbaikha tei siring siring kha. Ulo khaino je bini last gan paiti paiti phano je ADC haphangni EM Sir Ronald Debbarma phaikhe bo stage sakao. Phaiwi Ritu Riba bai handshake khlaikha, yak romwi tisalaikha, norok video kaham nukmankha na. Hingkhe a jora khe yang chini Tripura hasteni belai kheno rwchap kwrwng romantic singer chini Da Manik bo, bobo selfie nana bai thango. Bo puila swkang bodyguard bai mana khaijakha. Mana khaijak pore se thangphikha, bwkhak bo chwngno tong bwle. Bo tamo tamo saka swng, tamo saka swng khnaya. Hingke norok nugwi mankha no srai srai bo saka bodyguard no. Hingke bo smartphone twiwi no thangkha, video khlaina bagwi thangkha, selfie nana bagwi thangkha, phiya bo thangkha, wngkha mobile chagwi ta. Hingke thangmani bo puila kajakha, teisa aro YTF ni adong Lemon bobo aro tongo. Hingke bobo chini singer Da Manik no kasukha, kasukha. Hingke o kasumano se disrespect khlai hwnwi viral khlai tongo. Naidi, tamoni kasu hwnkhe abo se swkang to audience kwbangma thangjak brumsa, kwbangma thang paikha aro. Thangkhe tabuk Da Manik bo audience ni baksano aro buljak thangkha. Bo aro bo to kaisa singer tongmani, celebrity, chini Tripura haste belai kheno rwchap kwrwng. Bini rwchapmung khnakhai joto sikla rok borok kobor se thangmani. Ang bo belai khe bini gan khna tongjago, belai khe romantic voice, belai khe sweet voice. Hingkhe Da Manik bo aro thangya hwnkhe omo hai wngla khamung. Bo bo khoroksa celebrity, bo audience ni baksa bo aro selfie nana thango Ritu Riba bai. Bo muchung na selfie naharani. Hwnkhe bo aro thangya hwnkhe obo hai wngla khamung. Bo paithago phano green room o thangwi photo bui ma khamung, eba selfie nai ma khamung. Hwnkhe aro bini mistake, khoroksa singer wngkha khe, khoroksa celebrity wngkha khe, audience bai baksa thangkhe, aro audience bai buljagwi thango, aro kebo kebono kebo respect ri maya. Hwnkhe tabuk tei kisa oro, tei kisa phaising hwnkhe tabuk YTF ni je adong Lemon Debbarma, bo bo kaham khlaino chini singer Manikno sinwi tongo. Bo bo obo hai khe norwi tongkha. Bo kisa se jora nangmani video nahana bagwi ta. Kisa se jora rikha hwnkhe bo abo hai khe tabuk viral wngla khamung. Tei o viral wngthani Da Manik le hamya kha le kha kaya hai ma tongo. Je obo khe bo yak mana khaijakmani bo aro sai khe chwng le hamya uansukya hai ma tongo ta. Tamoni hwnkhe bo bo khoroksa celebrity ble, celebrity rok kisa abo hai rok jora rokno naisigwi no maintain ma khlaio. Abo joto je abo hai public figure rok joto borokno sai mano. Hwnkhe baksa borok kai je o viral video ni twi kwbangma opoprochar khaio. Ang koyekta nukha, rajniti khaio aborok. Twma party kha abo ang saglak. Bong Facebook page o se naisidi. Bong Facebook post o se omo khe swio, Tipra Mothani je neta rok, borok riya chini singer Manik no hinwi sao. Aro Tipra Motha, IPFT, IMT hinwi bumung kaya kaya karwi kaham khlaiwi explain khlai sakha khe belai chanai. Abo je video clips kisa nukma bai joto borok saimanya. Kwbang borok post khaikha. Phiya aswk video bara se bai saimanya je aro tongnai a kubui ghotna tamo wng kaham khe saimano. Je aro tongnai rok ur nang tongkha, hwnkhe aphuru kasunai bwle. Jodi a ur audience thangmano kasuya hwnkhe saboni bumung hamya wngnai Tripura ni. Borok phai wng Tripura o. Abo hai wngnai. Jodi Ritu Riba, bo to alada hasteni Arunachal hasteni Tripura o phaikha. Bubagra ni birthday no rwksawi Bubagra bo bono invite khlaiwi Tripura o audience rokno phunukna bagwi, sikla rokno tongthokna bagwi enjoy khlaitwi hwnwi singer ri phaikha. Belai famous, North East ni famous singer. Hinkhe tabuk je aro volunteer rok bo kisa protect ma khlai bwle, bono kisa kaham khe ma naikolnai bwle, tamoni hwnkhe bo kai alada jaga ni tubumani. Jodi aphuru amo hai kasuya hwnkhe o nangwi thangkhe mo dukhu man mano, yak soto mano, hamjakmung ni aswk khe borok oro thangmani singer, aswk celebrity hwnkhe absa yak rok phano nang mano. 2 mas swkang no nugwi mankha de Arijit Singh, India ni Bollywood ni singer, yak sotonjakmani audience rok bai. Nwng nugwi mankha abo last o yak pura dukhu man thangkha, aphuru Arijit bo sakha, omo khe yak ta soton di hinwi. Phiyaba aswk bo audience kwbangma bo celebrity rok kisa protect rwna nango, kisa kasuna nango abo hai khlaiwi. Hwnkhe Da Manik bo aro public ba thang tongya ba bo manjagwi thangkha, abo bini kwpal se wngsio. Hai da, haiphano abo hai khe viral khai khe chao, tamoni khe abo je abo hai khe viral khaimani abo Da Manik no se laisimo sijak khlaima hai wngo. Friends, obo twi aswk political rok thwngya khe belai chanai, je se political party ni bodol ni borok phano wngthun. Hwnkhe friends, tini bagwi aswk jotono hambai.